Naimbag aparbangon kada kayo amin kakabsat. Iti may kapito a misa aginaldo. Nagdobena tayo ket naidaton dagiti makaliliwa aramramit tibiyag ti maysa a maladaga. Dagiti alikamen ti musika. Tetema tayo iti may kapito a misa aginaldo ket iti sidom dagiti kakabsat tayo iti sabali ana Kristiyanwan a kagimungan wenno ekumenismo. Adda napateg a paset iti panagdalyasat iti kitasinodo ti dialogo wenno tungtungan. Iti nagbaytan dagiti naduma-duma ana Kristiyanwan a pammati a pinagkaykaysa ti maymaysa a bunyag. Titimpuyog tungtungan dagiti agduduma a pammati ngem napagkaysa iti maymaysa a bunyag, ket maysa a napateg a paset ti sinodo. Anya dagiti wagas panaglalangen dagiti agduduma a pammati. Anya dagiti nasken ken rumbeng nga ramiden tapno may sayangkat ti timpuyog tungtungan. Anya dagiti masinunoo a pagligatan. Anya dagiti makita a nasayaat ngay bunga na no agtutungtong ken nagtutunos dagiti agduduma a pammati. Ita daytoy a may kapito a misa aginaldo. Mabendisyonan to dagiti daga globo apit ken naduma-duma a bunga ti daga ken aramid ti tao. May daton met dagiti sagot tayo iti pada a tao nang nangruna dagiti envelopes in kind, bagas, wano irik. Makikaysa tayo kadagiti kakabsat tayo kadagiti sisa ti Barangay Poblacion Oeste, iti panangidaulo da iti panakipaset ti rambak na San Juan a misa. Tumakder tayo kas panangkablaw ti Apo, babayan kadagiti ministro na, kantaen tayo ti kanta a panglukat. Sinaragsak tay nga
Diyos Ama, ti Diyos Anak, ti Diyos Espiritu Santo. Amen. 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 Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Anda kumakada kayo ti grasya ni Apo tayo ay Jesu Kristo, ken dayat ti Diyos nga Ama tayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Maiturong iti daytoy may kapito aparbangon ti pampanunot ken imatang tayo, iti kanta ti panagdaydayaw ni Apo Santa Maria, ti Magnificat, balikas ti profeta ken kinaprofeta ken panagsaksi. Tinaramid ti Apo ken ni Maria, aramidan nantumat kadagiti tattao na. Padurasan kuma, tinasantuan na Eucharistia, ti panangikomit tayo, iti bagbagi tayo, kadagiti napatagapakasaknan, ti panagdalyasat tayo, kas may sang iglesia. Iglesia, simbaan, dagiti na panglaw, simbaan nga daan panagtutunos kan panagkaykaysa, simbaan ti dialogo. Agbalin mo't kumanga misyon tayo, daytoy tarigagay ti panagtutunos, panagkaykaysa, panagipagrik na kadagiti na panglaw, kadagiti may kuskuspil, kadagiti adayo. Bigbigan tayo, dagiti baspasol tayo, ti nakapoy nudaduma nga panagkitkita kan panagkipagrik na tayo, kadagiti kakabsat tayo nga Kristiyano, ti sabali nga familia, ti sabali nga iglesia. Si kanay baon tapno pa imbagam, dagiti pusong agbabawi, Apo kasyan na kami. Si kangay may tapno yabam, dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Si kasirutugaw iti magkanawan, ti Ama tapno ibabat na kami, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalayan na kamamin nga iturong itibiyag ng agnanayon. Idaydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti gloria na. Gloria iti Diyos, ti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimba, ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanod daka pagrubaban, daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindakla, adayag mo. Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Apo Diyos, na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ket sika Apo mia Jesu Kristo, bugbog to anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ke anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Sika amangika, kadagiti basbasol ti lupo, kaasyan na kami. Sika amangika, kadagiti basbasol ti lupo,
awate kadayto rauni sikasi tutugaw iti makanawan ti Ama kaasyan na kami gloria iti Dios ti kangatwa yan tangay siksika o Apo Kristo iti nasantuan siksika ti Apo siksika ti kangatwa iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, idinakitam ti tao anay sagmakkan patay. Kinayat mo nga insalakan, babaan iti yaay ti anak mo. Ipaay mo kadita na kami amamati as ipapasnag iti itatao ni Kristo. Mairanod kami mat karigiti bunga ti pannubbut na. Gabuken Kristong anak mo kan Apo mi. Iso magipagbiag ken magipagariken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti umuna a libro ni Samuel. Kalpasan ti panangpusot ni Ana ken ni Samuel, impan na ijay Silo. Nangitugot iti baka at talo ti tawen na, maysa asalup nga arina, ken arak a naikarga iti supot alalat. Impan na ni Samuel iti balay ti Apo ijay Silo, uray no ubing paylaeng. Pinartida ti baka ket kalpasan na, indatagda ti ubing ken ni Eli. Kinuna ni Ana ken Eli, dispensarem Apo, malagipnak pay kadi, siyak daydi babae a nakitam as itatakder nga agkarkararag ti Apo. Inkararag ko ken kuana nga ikkanak iti ubing, ket pinatgan na iti dawat ko. Daytoy iti ubing. Iti kasta, idaton ko ken kuana daytoy nga ubing. Kukuan ti Apo iti unos ti panagbiag na. Ti sao ti Apo. Pinunno ti Apo to'y pusok iti rag-o. Pinunno ti Apo to'y pusok iti rag-o. Ita, mabalik ko metten ti agtangsit. Katawaak dagiti kabusor ko. Wen, maragsakanak ta tinulungan nak ti Diyos. Matukkol ti pana dagiti maingel a soldado. Ngem pumigsa dagiti nakapoy. Dagiti aglaplapusanan idi iti taraon, manggeddan tapno adda kanenda. Ngem saanen a mabisin dagiti mabisin idi. Piton ti anak ti babae nga awanan iti idi iti anak. Ngem awanen ti nabati nga anak ti adu ti anak na. Ti Apo ti mangted iti biag ken patay. Ipan na ti tao iti lubong dagiti natay. Papanglawen na ti sumagmamanu a tao, ket pabaknangin na ti dadduma. Ipababa na dagiti sumagmamanu a tao, ket ti dadduma itanok na. Bangunan na tinakurapay manipod iti tapok, ket tinapanglaw, bangunan na iti nakaay-ay a kasasaad na. Ikkan na ida iti lugar iti yan dagiti prinsipe, ket isaad na ida iti natanok a pagtugawan.
iti puso intay lukta, kadagiti balika sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan ng Ebanghelyo kas in surat ni San Lucas. Kinuna ni Maria, tuy pusok idaydayo na ti Apo, kadagragsak tuy kararwak, gapoy ti Diyos amang isalakan kaniyak. Tanalagip nak siyak ananumo nga adipen na, ket manipo dita awagan dakto anagasat, dagiti amin at tao, gapo kadagiti na indakla na banag, ngay naramid kaniyak, ti manakabalin a Diyos. Nasantuan tinagan na, kasyan na dagiti agbuteng ken kuana manipod iti maysa a kapututan agingga kadagiti sumarsaruno. Imparang na ti panakabalin ti takyag na winarawarana dagiti natangsit at tao kastamet dagiti gandatda. Inikat na dagiti man nakabalin nga ari iti trono da ket intanok na dagiti nanumo. Pininnek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amma tayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ket nalagip na akasyan ni Abraham. Ken ti amin akapututan na iti agnanayon. Agtalo abulan ang nagipagyan ni Maria ken Isabel. Kalpasan na nagawid ijay balayda. Ti Ebanghelyo ti Apo. May kapito, topiko para iti may kapito aparbangon. Idi kalman amay kanam ti topiko iti dialogo ti iglesia tayo kan iti kagimungan society nga mangi takder iti naduma-duma a kultura ti iglesia tayo agbalin nga instrumento ti panakikapya, panakikabsat, panakaraem, uray no sumupyat ken sabali nga pampanunot linlinteg, aglanglanga ken si babatad pay, dagiti na dumaduma nga i-implementar ken turungan, dagiti kagimungan, dagiti kultura, iti kultura ti Ebanghelyo. Marik na tayo nga iti dadumapay maitugtugod ti iglesia tayo. Numan pa'y kasta, tilata ito yang ken ibaga ti iglesia tayo nga wagas ket panakipatang. Dialogue with cultures, dialogue with the society. Itata adda pa'y may nga nakapatpatag nga aspeto manen deti nga dialogue with other Christian churches. Dagiti na duma-duma nga na Christianuan nga kagimungan. May maysa ang pamati ken Jesucristo, anak ti Dios ang nagbalin na tao. Nagbalin nga iskandalo, nasaem nga panagsisina ken panagkasaya-saya, nga ti na Christianuan apamati tilangana iti sangalubungan ket nagsisina
na saya Iglesia Katolika Apostolika Romana nga punganay ti amin, grupo ti kabsat na mulaang ti Orthodox churches imuna nga panagsina maibilang nga kabsat nga Kristiyano Katolika, Iglesia Katolika Apostolika nagsina balin nga kasla agsingin ti panagkitkita ray didamo. Kalpasan namanan ti grupo dagiti protestante. Mangrugi iti may kadwa nga ribo. Di muna nga ribo dayta ti napasamak sina iti agkapsat may kadwa ti grupo dagiti protestante. Kadaytan nga nakita tayo nga nagtubo nga kasla uong dagiti na duma-duma nga pamilya ken sekta nga na Kristyanuan ti pamati da. Adapay agparang nga kasla Kristiyano santay nga mono kasano da nga Kristiyano. Maling nga tinaganda pay ket nakaikabit ti Kristo ngem sandamot mamati kini Kristo Jesus a Dios a nagbalin a tao. Di manan ti na extreme. Malaksid daytoy tuntunan pa iti iglesia tayo ti makidialog makipatang iti saan ana Kristiyano man nga pamati. Dagiti na duma-duma pa nga pampamati, iti na duma-duma nga pagpagilyan nga saan nga Kristiyano. Ngam iti uneg langanan ti na Kristyanuan nga pamilya tayo, masapol ken nasken nga makipatang, makilangan, makidialog, saan nga mabalin ti rupak, saan nga mabalin ti igam, no digidi panagtugaw, panagkararag, tuntunan no kasano ti panagkaykaysa agmay-maysada kuma dagiti kararag ni Apo tayo nga Jesucristo. Agmay-maysada kuma Ama kas iti panagmay-maysata. Na ito iti gapo na nga nagdakkel nga ladawan ti panagkaykaysa ken panagtutunos tinasantuan at Trinidad kadayjay ti biag tayo kuma. Ti daytoy nga gagam ken tarigagay ti iglesia tayo nga akikibin tayo nga agdalyas at agramyo ngam nauneg ti panagkikabsat tayo kadakwada gapu iti pamati kinaabot tayo nga Jesucristo. No ikagumaan tayo ti makipatang kadagiti saan pay a Kristiyano ad-addan kadagiti kakabsat tayo nga Kristiyano agasem. Kristiyano da nga iglesia nagsusupadi tayo iti pamati may panggap kadagiti uno saan ibaga tayo dagiti panagka-implementar ti pamati tayo. Adda saanan nga mamati kadagiti sakramento nagbalin nga tilangan ng bunyag adda met Eukaristiyada ngem sabalin ti panagkita da iti tinapay ken arak idinto nga datayo mismo dayta ni Apo Jesus para kadakwada simbolo laeng dagita tinapay ken arak so nga mangalad ti konforme nga tinapay ken mangalad moten iti grape juice kasjay sabali gaputa sandang arod nga patyan at dapat dagiti san nga mamati ti panagparintumang dapat dagiti apenge daw dawatan nyo ti minatay na duma-duma intunukan mulaeng at dapat nga mamati ti Christmas kada misa aginaldo intunukan mulaeng kasla da mulaeng makita tayo dagitoy anyan kaslan nagsisina tayon tatan ti ituyang ti simbaan tayo tallo tanong makipatangken makitunos tayo kadakwada dialogue of love, dialogue of life, and dialogue of truth. Ayat, biag, ken kinapudno, agtugaw, agpapatang, ti sentro, puon ken gapulata, iti amin nga panagtutungtong ken panagpapatang. Uray mangrugi, dagi panagpapatang tayo, nagiti sisa tayo, unag ti pamilya tayo, unag tayo nga kakaruba, unag ti sa nga pamilyaan, may puon latta ti ayat. Ti kanito nga tuntunan tayo ti agpapatang, dahi ti latta ti pundasyon na, gabutan na patag ka, ay ayatan ka. Ket awan ti panangiruruman. Andang amin na yay no, panagpapatang doon, matakitaan taman no sino ti usto, takitaan taman no sino ti nakapoy, takitaan taman. Tunungkuhan, binademet, hama nga tunos, pinurwa mo ti pitak, hama nga panagpapatang, hama nga panagtutunos ka, dahi ti bugas ti dialogue. Ayat, ilalaang ka, ipatpatag ka. Iso nga nagadumasur-suro tayo, panaganos, panagraem.
panagururay, panagtanang, dagijay ti masursuro tayo nga tagipatgan, no rauman tayo dagiti santay nga pada nga Kristiyano Katoliko, rauman ayaten, saan nga kadibati, saan nga kaapa, saan nga iwalin, wano ipakni, nga mikantay ida, iti panangilala, kabsat tayo matida. Iti saan nga umno nga gapo, saan nga nagayatan nga paspasamak, dimteng iti panagsisina, nagpait nga denggen, nagpait nga riknaan ti panagsisina. Ngam ti Espiritu ti panaginayat, ti Espiritu ti panagraam kan kinaanos, ti Espiritu ti panagtutunos, agsusupadi ngam agmay maysada, dahil ti tarigagay ti iglesia tayo, urag susupadi, kas kadagiti gagay mo lang nga urin, agsusupadi kayo nga sa nga pamilyaan, kadagiti panirigan kan panunot, anak agsusupadi kayo man ti panunot, ngam kayo nga agsisina, kas may sa nga pamilya. Nalabit agduduma kayo ti kayat, agduduma kayo, kadagiti itantandudo, kas may sa nga pamilya, at datunos kan panagkaykaysa, kan panaginayat. Mabaling gayam uwan, sila da jay masansan, manipod idi, nangabarwanan ti tarigagay ti iglesia tayo, ti Second Vatican Council. Numampay na duma tayo nga pamati, kasla, na duma nga sabsabong iti may sa nga plurera. Da jeda, na duma nga may sa nga plurera tayo da, agmay sada. Na uneg nga anag ti panagkikaysa. Nga no masursuro tayo da nga Espiritu ti panagkikaysa kan panagtutunos, tunos-tunusin na, sangsang kamaysaan na, tipkelen na, ti pamilya, iglesia ti pamilya, iglesia nga sa nga karubaan, iglesia nga sa nga parokyan, iglesia nga sa pasap sa nga lubungan. Dayjay nga Espiritu ti kinaanos, panagrinnaem, panagkaykaysa, panagtutunos. Isu nga may puon latta iti ayat, iti amin nga panagpapatang, ti amin nga dialog, may puon kat may puon ti ayat. San nga dinnaer, ken tinnangar, ken tinnangsit, ken pinnangato. Dialogue of love, dialogue of life. Tuntunan tayo nunya ti pagtutunusan, tuntunan tayo ti imbag ti kagimungan, tuntunan tayo ti imbag ken saya at ti biag. Mabalin tayo ngagtutunos nga agaramid iti pagimbagan ti kagimungan. Panagurnong kadagiti amin nga kasapulan ko may tulong kadagiti agkasapulan. Mabalin nga tamingan kan kitaan tayo ti tumunggal maysa, nga saan nga may punti pamati na, sa matulungan sa mga Katoliko, madi, dakes, gaputa biag. Uray na duma-duma, uray Lutheran ka, uray Metodista ka, uray anya ti pamatim, agtitimpuyog tayo, ubraan tayo datoy, nargay nga daga, agkabiti tayo, mabalin nga agaramid. Datay amin, agkuti tayo, tano may saknap ta, mabakunaan amin, agkuti tayo. Nagiti amin nga mapastor, nagiti amin nga mapadi, agtutunos, agpapatang. Tagitan tayo niya ti mai, paay tayo mat nga panagkikaysa, iti ili tayo, iti kagimungan tayo. Nga saan nga lapid, ti panagduduma, iti pamati, mabaling nga agtutunos, nga agaramid, iti makapasayat ti biag. Ti kunkunalatani, San Juan may ka 23, Santo Papa, iti panawon iti Konsilyo Vaticano may kadwa. Birukan tayo man, no niya ti mangkaykaysa, mangtipkel, mangtunos. San tayo nga birukan, no niya ti pagsisinaan, tano. Doon nga pastor ka, agdibati na may panggap ti dinardaraan, may panggap ti bulto, may panggap ti Sabado, no, Domingo, no, awan ti serserbino, ori agdibdibati, anyanton. Awan, no, di birukan, no niya ti mabalin, nga pagmaymaysaan, nga aramidan, kanisayangkat, agpaiti imbag, dagiti tattao. May katlo, agpaiso, napatag ti panagtugaw, amang birok ti kinapudno. Naunday nga panawan, dialogue of truth. Talagang birukan da, tuntunan da, kaado. Kadagito nga iglesia, kadagito na duma-duma nga na Kristyanuan nga sekta kan pamati, makitugtugaw, adapan nakabagida, adapan nakabagiti iglesia katolika, agtugtugaw nga agtutungtong, agpapatang, mangbirbirok, ti ayan ti kinapudno, kita amlanganan, uray pay iti bunyag, no saan nga Trinitarian formula, kunada kas pangarigan, Trinitarian formula, kanyara nga Trinitarian, bunyagang kay tinagan ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo, dayjay ti nagmaymaysaan, tinakaadado,
birukan da, tuntunan da, nya ti pamati tayo iti dayta, sumarno, panagdaydayaw, panagraam, kadagiti sa santo, may pangpangruna kinabo Santa Maria, kini San Jose, kadagiti, anya dayta, panangikararag kadagiti, miniminatay, anya dayta ti anag na, nasken ngagtugaw da, tamay lolawag, so nga ore da kayo matnulad duma, sana nga askarina, ngayon ka makidibdibati, awan ti ipaay na, agbirok talatan no niya ti maaramid ta nga na siya at san ngagdibati. Kaya mo ti makidibati in kaya niya po padimi kunayo. Tanagado nga katoliko, sa nga naunag, ti panakawa da iti pamati na. Into no at da simbang pet, nga mang bisita, nga magipatpatang nga layon, ay into no kwanta di pamati da isumat ti inawa mo, ay ustuda, kung kunam doon, di ka manawatan nga nalaing ti pundasyon dati pamatim. Into na kung kunadan, into no kan, madayjay, talaga nga napatag, sabay ka nga umalatiw, siguradwam, inikam ti tiyempo nga inadal mo nga nalaing ti pamatim. Minto no kwanti, background ti panangadal mo ti pamatim ka rin kun kunadan, naulaw ka nga di mo napuputanin. Napangkadya abroad, nakapulapol mo dagiti sabali, idi ka dayjay kalaang ginggina nga taam, mabaling nga dayjay, nakadaday nga sulit ti lubong, rinmuar kakidin, napangkadya Hong Kong, idi agawig kan, beleng yu dagita bulto, hangkeg sida ti dinardaraan, hang us-usto dagita isursuro ti iglesia apostol, nalpas, naulaw tagasa mo. Bima nang kakidin timang sikan, nasirsirib ka ng ninanang mo, kinitatang mga awan ad-adalnan, nasirsirib ka ng padi mo, nasirsirib ka ng iglesia katolikan. Dahil ito susto, adadalan tayo ti Biblia, nangalam ta Bibliam, naggapo magam ti iglesia katolika, apostolika, romana, sumagam ti nangurnos ka ng ibaga. Naulaw tagasa mo. Sila lalaisam din nagtao da mo, di mo nang puputanan. Makita tayo. Ngam numampay kasta, liklikan, ayat, biyag, kinapudno, dajay ti tuntuntunan kan pagibasbasaran. Dagiti maibasa iti daytoy nga parbangon nga nangagantayo ti panangitan dudo ni Apo Santa Maria ti kinaimbag ni Apo Dios. Daytoy pa iti nagapinpintas nga kababalintay kuma birbirukan tayo ti kinaimbag ken kinasayaat ni Apo Dios iti naldawal-dawa panagbiag tayo tinaduma-duma nga sitwasyon nga idaydayaw ken itantano ken ikan kanta tayo ti panagyaman ken panagdaydayaw ken kuana iti di agsarday nga aglaplapusanan nga kinaimbag na kada tayo awan iti panangi kuspil ngumki dilata panangi tandudo ditoy pay nga nangagan tayo no apay nga agbalin nga nagpateg ni Apo Santa Maria nga ladawan ti panagtutunos ken panagkaykaysa ti amin a panawen awagan dakto anagasat awagan dakto manipud ita awagan dakto anagasat dagiti amin at tao daytoy nga binatog nga makita tayo saan ko mga isyo saan apay nga daydayo kinapo sa dayta impadto na imbagana inkantana ti amin a panawen awagan dakto anagasat gapo kadagiti kinaimbag ti Dios dagiti inararamid na agpaay ken maiturong amin daytoy iti panakaisalakan tayo ken maipapan ken ni Apo Hesus. Dagiti 10 nga tema ginggana iti Christmas, dagito iti maitandudo, dagito iti maidaydayaw, dagito iti turong nga mayaw-awis ti iglesia tayo nga sangsang kamaysa, siti timpuyog agkakadwa ngagdalyasat iti panagbiag. Ket awan sabali nga imet ken adda kada tayo no saan nga ni Jesus ti panursuro na ken ti panangi lungalong ti iglesia na. Daw-dawatan tayo dito nga grasya. Madantay kumamot iti nasayat nga langan-langan kadagiti karuba tayo nga saan nga katoliko. Tuntunan tayo talaga panakisingad kan panakilangan tayo kadakwada. Ado nga kababalin ti nasken nga tumanor kan mapatanor kada tayo. Marigatan tayo. No awan dagito nga kababalin. Gaputi panagyaman kin ni Apo Diyos ti kinaimbag na bigbigan tayo ket ikkan tayo ti kaimudingan ti tunggal tao. No awan ken narabaw ken nakapoy ti panang bigbig tayo kina Apo Dios agkakapoy. Mismo kabalay tayo langan-langan ken relasyon tayo kadakwada panangraem ken panakikabsat narabaw nalabay ken aglalabay yo nagti pamilya yo nag iti sisa nagdakkelakarit kasanupay nga makisininged makilangan makikabsat tayo karigiti adayo manen no arigen kita ante no kit kitaan tayo adayo kinaadayo kan kinakayakay
ngam iti ayat ken kinaimbag ti Apo nga nagbaling nga nasinged ken nagbaling nga asideg kada tayo. Dadya met ti mga ramid ngantay ipalubos santa itulok nga adda na kayakay adda na adayo. Santa itulok ipalubos nga mapukaw ti anos, mapukaw ti raem, iti respeto, maupay tayo, santay nga makikaysa, santay nga makikadwa, santay nga mangbirok iti panagtutunos ken panagkaykaysaan. Daytoy nga ramrambakan tayo, nga yaay ni Apo Isus kada tayo, ti mga ramid, saan nga da tayo tagkutkuti ni Apo Dios. Ited tayo kan aramidan tayo ti mabalinan tayo ni Apo Dios. Ti sumilpo ni Apo Dios, ti agaramid ni Apo Dios. Ti mangipaay nga agbanag dagiti amin nga gagam ken tarigagay tayo. Irok no tayo dagiti arararaw tayo, tumakder tayo ang mangidatag kadagiti karkararag tayo. Na isang sangayan ti panangipateg ti Apo kadagiti napakumbaba, kadagiti awanan gaway, kadagiti nasaya-saya nga kasasaad tayo. Tapno tipon-tipunan na tayo nga agtutunos iti sidong na. Ti panangibabat na po Santa Maria pinagasat ti Dios, agdawat tayo ti asina, agpaay kadagiti kasapulan tayo. Kuna tayo, Apo ipakitam ti bilag mo kada kami. Agpaay kadagiti amin a dioceses iti sanglumbungan. Tarabayem kad Apo ti trabaho da, amang taripato kadagiti napanglaw ken nakapoy. Iparangarang da kumati asi ken ayat mo, dawaten mi ken ka Apo. Apo ipakitam ti bilag mo kada kami. Agpaay kadagiti agtrab-trabaho iti gobyerno, nang nangruna iti Department of Social Welfare and Development, tapno at adupay iti maylatang apondo, ngagpaay kadigiti biktima ti didigra kas iti sakit, nang nangruna ti COVID-19, bagyo ken layus. Dawaten mi ken ka Apo. Apo ipakitam ti bilag mo kada kami. Agpaay kadagiti overseas Filipino workers, a biktima ti pannakaabuso. Ikkamkad ida Apo, iti na isang sangayan akired amang sango ken mangibtur, ti kinadaksang gasat da. Dawatin mi ken ka Apo. Apo ipakitam ti bilag mo kada kami. Agpaay kadagiti amin na pamilya, tapno babaen ti kinamanagayat, kaasi ken kinamanagtulong da, mapugibog kuma ti kinapanglaw, iti kagimunga namang rugi, ti unig dagiti sisa. Agtignay kuma dagiti agtutubo, ang makibiyang ken makipaset, iti ganwat parokya. Dawaten mi ken ka Apo. Apo ipakitam ti bilag mo kada kami. Agpaay kadatayo amin Apo marokya, tapno at adda kumapay ti panangipateg tayo, kadagiti dagsang gasat, akaparokyaan tayo, babaen ti panaripato, ken tulong pinansyal, ken material, ngeted tayo kadakwada. Kas panangiparang tayo iti lubong, nga anak tayo ti amang manangaasi. Dawatan mi ken ka Apo. Apo ipakitam ti bilag mo kada kami. Apo binigbig ni Apo Santa Maria, dagiti na indakla na banbanag ngayon parabor mo ken kuana, adumat dagiti kakaimbag ngayon naramid mo kada kami. Ipaduyak-yak mi kumaida, iti panagbiag mi, gapumatlaan kan Kristo nga Apo mi.
Kumalarag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo makayayo, iti Diyos Ama, Ama nakabalin. Amin. Apo iti panagtalak mi iti kaasim, iniyag mi nga siraragsak dagiti daton mi iti altar mo. Iti kasta babaan ti grasyam madalusan kami, babaan matla dagiti misteryo pakiranudan mi, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay karikat rumbang, anong mi kat pakaisalakalan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kandiso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin amin katagnanan na Diyos, gapu ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na profeta, sinikog ni Beren Maria timang ni binibingayat, ni Matuan Bautista inwaragawag na nga sidag ti ainan, sana impatuldo idi nga addan. Ti matla anak mo timang ipay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, ti misteryo ti panakaypas ngay na, tapno masangputan na kam nga karkararaga siriridam, kadagiti pakaitan tanukan na tiramrambakan mi. Makidang kay kam kadagiti anghel ken arkanghel, amin nabunggoy ken panakabalin ti langit, ken tami timno ti panakaydaydayo mo, kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparswa. Ti langit ken daga, napno ti pakat daydayawa. Husana ti kanatwa, madaydaya ti umay tinaga ti Apo. Husana ti kanatwa. Puno unay Apo abig ka a kinasanto, si katigubayan ti amin a kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritu, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Jesu Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagi na tapno agtutuok, nangalay iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na saninted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagi, sumayawat to nga agpaay kada kayo. Kastama na kalpasan, day di pa ng rabida ng ala iti kalis, nagyaman manan ken ka, saninted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti barokan agnanay na tulag. Isu may buyat tong agpay kada kayo kan iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy a pangilaglagip yo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarami, ti ipapatay mo, o Apo, agingga iti yaay mo. Ti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami, nga dadi ti saklang mukat, agserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo,
tada ka mamakiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaisa nakamkuma ti Espiritu Santo. Naglagi po maputi iglesia anay isaknap iti sangalubungan, parirayam tayat na anadyusan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong obispo mi kan amin a papadi. Laglagi po maapo dagiti kakabsat mi, amat maturog as inanama iti panagungar danto, kan amin a pimusan iti sidong takaasim. Awatom ida iti sidong taranyag mo apakitaan dagyan ka iti rupan-rupa. Ipaimumat takaasim kada kami. May kari kami kumaamin iti agnanay na biyag. Kan makiranod kami kanainggasatan na Birhen Maria ngayon ti Diyos. Kanagasat nga usay nga asawa na. Kada iti nagasat nga apostol kan amin asa santo, ang nakapudno ang nagserbikan ka. Makikad kadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapu ken Isu Kristo anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, kami nadayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may maysa a familia, awagan da iti Dios, kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kumatinakom mo, diti daga akas sa dilangit. Idam kadakam, kaldaw ito'y, tikanen mi, ti patinan ngaldaw, pakawanam dagiti utang mi, akas mat pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan, ngamanugod iti sulisog, salakan na kamkat iti dakas. Salakan na kami apo, iti amin a pagdaksan. Idam masiayat, tagapiam kada kami. Babaan ti tulong taasim, mailisi kami kuma iti basol. Kung may kanawa kami iti amin ariribo. Kabayatan ng arurayan mi, tinamamaan mi at kinagasat. Tiyay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kada giti apostoles, kapyati ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kaniyak titad ko kada kayo. Sana rigiti basol mitikitam na rigiti pamati ti iglesia. Kirikas mayanurt iti pagayatam, ipaimo si asi. Ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbyag kanagari, tagnan ngawan, tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangad da kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya, iti maysa kan maysa kada kayo. Kordero ti Dios, amang ikat, kitagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, kitagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, basbasul ti lubong, dam kadakam. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, amang ikat, kitagiti basbasul ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may karing, o may kakanya. Di may salasaw, mapaimbag tunti ka.
Kumararag tayo, pabilgen na kam kumaapo, ti panangawat mi, ti daytoy sakramentom, tapno mapno kami, kadagiti na imbag nga aramid, iti panang sabet mi, iti umay amanyi salakan, kat marek nami, iti agnanayo na kinagasat, dawati mi daytoy, tinagan ni Kristo ang anak mo, kan apo mi. Agtugaw tayo, the special collection agpaay iti Commission on Vocation, Animation, and Promotion. Pagyamanan tayo, dagiti sisa ti Poblasyon Weste, iti panangidaulo da, kada tayo, iti panakipaset, ti daytoy may kapito, nga misa aginaldo, duwa langanan. At iti panagtultuloy, dagitoy nga panagdaydayo, ta iti Diyos, pataudan naman, ti panagpabaro, iti kaunggan tayo, maisagana tayo nga nalaing ti bagbagi tayo, ti ramrambak, ti Paskwa, ti panakaipas nga iti Apo. Ti daytoy may kapito nga misa aginaldo, gagamken tarigagay tayo nga bendisyonan dagiti patubo, dagiti apit, dagiti ramramit, ti panakapaduras ken panakapaimbag ti daga. Ti kaunggan ti puso tayo, daytoy nga gagamken tarigagay, iruknoyan tayo iti panagdaydayaw. Dagiti mabuniagan, sagana da insigida kalpasan iti misa. So pasensya kayo ta nya rod ket anda dagiti ubing so anda basit ag sangit-sangit. Hindi kay madanagan ta kuno mo ni Santo Papa. Bayan niyo no anda ubing nga ag sangit-sangit. Kitaan nyo kay di nga timok ni Apo Dios dayta. So no kasi nga madama misa ket ag sangit-sangit. Ada siguro apong nga konsentidor kada apong hanang dinungdungo ti apuna suraya mapalagi pangka nga makonsensya ka madama ko may basa ka ada agibi nga ubing baka ada rinagreg mo baka ada basa nagado ipalagip na mabayan niyo tag sangi da ko na dama. So ito nagawig kayo manan kisin niyo dagiti apuyo lalo dagiti nyo kaya nga apuyo da kayo mat nga sobrati panangay kaya na parakaan kayo pa iti labay da nga nabati ay nang rugi ka nga konsentidor tadi mo sinuruan nga ang agmurkat ta apom ta si kamat ti mangkaan di murkaanan madadael di panagdakkel di ubing ken makonsensya kayo da kayo aming nga naganak nga nagpatingga nga pinabunyagan nyo di anak iyo di yumuten insuro ti pamati so nga ididakkelan nagborn aginan
Uno nagsaksi kada nagmurmunan, binaybayam ngamin. So nga mayat, gasam no sa ngapulo ko madya agibit-ibit, matitileng ka. Makunusin siya kay aming nga ng baybay ate apuyo. Tulungan tayo mat, talaga dito iti special collection tayo. Nagiti seminarista tayo palubos ti apo dadanton, no, dadanton into no, parbangon no bigat, no, into no malum no bigat. Ta idaw dawatan tayo, ikararagan tayo, umadukuma, dagiti agpadi, kada sumbrak ti kinamadri. Ang pingatang awan ti maya nga agmadri, apo ka siya na kami, so ikararagan tayo, tano, apay ka umadukuma ti agmadri, kada agpadi niya. Ti apo, adda kuma, kada kayo, bendisyon na kay ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Sa kelarumar no malpas ti kanta nga panggibos tano na kumplito yuman. Nalpasan ti misa intayo ti ayat kan kapya ti Apo. Kararagan Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag kanasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, kanitayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit iti kararwak. Pampanunotek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awatem ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami.
Ituloy mo ti panangisorong kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestromi, tulungan na kam kada dumngeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magteng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti ama. Apo Jesus, kinunam, agamitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami,